Matang yang mahina damini di batana sumurun sensaru naroha imana mangaramuti ati-ati kepikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saduuna barita naulina kebehatan di batari ita imana tarsuran di poda bidutulu ayat sia 1 ayat 10 sono mahatani di batang. Pasanga majahuba marhite siya kamoramu do marhite siyan patumonani sadok pangomuamu. Jadi marsipijo maaka sopom jala sirnip tua anggur akka panginangamu. Ido sahabat. Kemudian itu hata song topik ni tupukon topik minggu pasanga majagowa marhiti hamoraun doh daging. Ada masada barita nama donga poda. Sada keluarga na sederhana na karejo di sada perusahaan. Jalan nunga marpiga-piga tahun nasida nama rumah tangga jala tung inama tabuni rumah tanggana lihat dua ondo dilastiroha nan dimodu parnak kono siala masai tabu jala rosudo pardonga sari dan nasida burju martangiang burju rampasato pilihan burju marminggu tung sadok bahagia doa mata hidup inate nang akka ianak konna. Alain waro 10 tahun saya tongho songoni parmodon nasida dido amatai matuinatai risam mawa dema ninna bui menong uang PHK uang riseki tabain modal tak mertiga-tiga ninna marpani du songoni situ cuma amatai do inate toho matutu risain jala adom mah nang uang pasangan na manak uang PHK na kira otik bui modal na mar tiga JP hatarohonon 5 tahun kemudian nunga itor hebat usaha nasidon nunga adong rukona jala nunga adong sada ima mobilna 10 tahun kemudian nunga adong sampai 20 rukona do nang piga mobil do nang piga jemuna dung songoni tung ina malas dewana sida 10 tahun kemudian muse basang do terkenal mah amatai do inatai gawe orang kaya dung songoni dia makan masaha porsial ala ni gurang ni artai jarang nama nasida martangnya jarang mana sida nang songoni marpung yana kon nabe songoni ala kebetulan gawe sekolah di luar negeri masui na songoni manang amat tayo inatai jarang mah makatatai bahkan sering mah amat tayo nang luar kota una masahali onom bulan jumpa do inatai do songoni rupani udang usaha na sida di luar kota ape nasu penagaman bah ima seperdagingon holong marohani amat tong mangida sada sekretarisna alani masih bagat jada ui nusongoni jadi mah marhadongan marhalit talik mana sida jaga gabi hawa tua mah habe gabi marding daging gabi kawin mah amat tay do sekretarisna dibikin atai gabi marsahid maiban nomor saya soni 3 bulan dang lomora na mangidamat tane numi Roma agka pangbani huria do pandita tubagas ninate martangiang do mga semangat alay dido inate man tomat tapandite amang manol solido aw gabi nomong songonon adong paso-paso arteriani dungadong arta namion namang dagkyabe hamirat mga dagkyabe rak marminggu dagkyarak martanya dagkyabe syukura mata bakka gabi mata noy
ngarung si yanak kon na san sekretaris nih agawin martangi yang gua nian tu dia bata tong matma aku merahami mulai pugus daripada songono mamora ale dang mertua dang bahagia nung adong artanami gawi gersang jala porsudo bakilala aku inapta yang tepat ditayang ahama yang berengot tadi makan namang do dengan siang barita nomor 20 ima naing dohonon ni tupugodo nang barita nomor 20 dahon ima taringo tu na binasa ni Raja Salomo di bidutuluon sada puda manang sada nasihat di nguluni akan aporsye ima unang marpangusantian unang marhaposan unang marpangusad dia tu hamoral unang marpangusad dia tu jabatan unang marpangusad dia nang tumuta sigala bare ala tidak maraking barita nama dong puli didik tidak ngarong artane marpangusad dia tu dia batado menikmati hidup ala yang nunggabi aro kamorau nak ini gawe marang pangusad dia tu pikiran marpangusad dia marhaposan ima tuarta gabi buado ni amat tado inate gabi penuh dengan kesengsaraan anan dia makar usaha porsiam idul naik pasal itu pukul 2 ayat dunia alai masai menarik jala masai toho si tutu bohama ita tutu so padok ni Raja Salomo di bagasan tulpukon ma persangat pun mabai dibata dimuliakan memuliakan Tuhan pasangan pun dibata marhiti hamorau doh memilihun nadumingkan sian aka arta do patumonan dan nasukuruhan dibata hita mamora dan nasukuran dibata hita pejabat dan nasuruhan dibata hita gudang artata alay nang masuk nama tes nung gudang artane kebilupa nung gudang ima nang aka usaha-usaha sedikit pun tidak ada ima akaningannya olong nirohana gabi moru dukin warga tu anakon nang tu dibata terlubo lima pasokon na tu dibata alani na perjudo nendohon niturupuko tu ita dia me unang ma cang rohata bahasa hanidok na somali ala ido sada dosa jana ido maban maralo tu patik do tu aran di bata masai torok jolma dung dicaro nak kaning pasu-pasu isongo barita namar donga puli dong mamora ibana gawe dihalupa kudo di bata isi do namangalip pasu-pasu dihalupa kudo isi do namalip kamu usahannya mana nak kayak ngani taboto nak kayak ngani na PHK ibana otik do alay gabe marjula pasu-pasu alay lupa itu nanti dalam di bagasan mau dicoba ternyata nang sian pada narubi 1/3 hadada bunyi colmei ima gicang niroha nasi dunang na perculi kesombongan adalah awal kejatuhan manusia asana nang disidu nang dohono diturpukot tu hita unang tabain artatai hamoratai gabi tapar debatau alay buhado paketar ima artatai gabi pasu-pasu artatai bui dinikmati torok colma bui artatai dinikmati gudak kalak natorok asan disidu nak kengani ternyata kita bukan mendewakan harta bukan mendewakan jabatan bukan mendewakan iman akan ingani akan nata usaha ni alay neng dohon nado ima unang marhaposak kita tu arta portinyon ala gurang dohalak saya mandok sonon semuanya bisa dapat diatur dengan uang ala gudang bui itu apalagi di masa ini politik
budi tuor suara, budi tuor partai, budi tuor sono, budi bajong cuma. Bahkan nguruna gabi marpusat tu mamun tu nguruna. Di kehidupan tu di batang. Alani bani kita dia karung saha porsiaw tung ido no bagas na pinangido ni tutur Raja Salomo. Bagaimana kita memberikan iman dengan termasuk yang harus kita diingatkan seret ni rohatai mamaki pasangan pun di batang. Kedua, naing ajaran itu pukul kita ima pasangan pun di batang merhiti patumurannya karena memberikan persembahan sebagai penghormatan kepada Tuhan. Udah ajaran itu pukul kita buahama kita pasangan perdebatan. Firman ini mengajarkan kita untuk memuliakan Tuhan dengan harta kita. Karena sebuah pengakuan yang kita imani inilah berasal dari Tuhan. Jadi kau tengok, mengalir pilihan, memberi persembahan acara kita mengakui bahwa Tuhan adalah sumber segala sesuatu dalam hidup kita. Alani dorongan utama, memberikan persembahan juga adalah tindakan ketaatan kita kepada Tuhan. Tindakan kita bahwa kita merasakan itu adalah bagian Tuhan yang memberikan kepada kita. Asa nang dohonon ni Raja Salomo do merhiti tuputan. Apalagi di pertikian di huriata agak pesta gotilon patumonaan. Lapatan na buhari kita na pasahato patumonaan akan nataulei akan hasil ni nata jamai. Pasahato itu di batah mabain marsangap di batah. Ima nak kaya pala nak kaya ni patujuluhun molo patumonaan memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Jadi asa nandoon nak kaya ni unangadok kita uli katayong ma uli mago binong ganda. Ala budak kala rupani hulit mangurupi, hulit malepilian na, hulit madisudini umarupani. Alay ikut tengok bahwa kita menyadari apa yang kita dapat, apa yang kita terima dari Tuhan. Nasa nata jaloon apalagi di bagasan mulut tak akka pilihan nata dapat. Ikut ngotot tadi, si bagian yang kita dapat itulah harus kita berikan bentuk iman akan kepedulian, bentuk iman akan ngani holong ni rohata, bentuk iman akan persobota. Ulang arong behita na huli alanya. Ay sindi ni silaw-lilaw ni jibatan. Alay nang doon na barang gabi boros at tong nagayiri asal tapal leon ni parita bloko na daw. Alay kita bida jari lo hidup, hemat hidup sederhana. Alay ikopakyot tama akan natajalui gabi delata pasangan pun di batang. Dan kita juga diingatkan bekon merbisuk beitato. Alai sada dasor nekon na taingo di bagasan huluta songon sidol leota mangurupi halang songo padok ni puda sapu pitui. Ay napasalihod don napasalihod Jehovah do manangisi namardinggan basa tunapugus. Jala ibana mamaloson dengan bahasanya itu ibana. Beidurah. Jadi dan alani gugut tado alani pikirata. Alai itu adalah bagian kita Allah memberikan iman kaya ini. Sebagian apa yang kita miliki itulah salah satu cara kita merbangi do mangalehon semua danata pasangan pun di batang. Na parpudi masa saya dinain ini untuk pokoknya memberi persembahan adalah rasa kita melihat itu ungkapan syukur kita memberi persembahan dengan hati yang tulus dan ikhlas. Di 2 Korintus ayat 7 ganuk banyo canirwana una masyen muruk manang sian na sotarjua ay dihaulongi di batado nalas roha mangaleo. Ketika kita memberi persembahan kita seharusnya melakukan dengan hati yang bersyukur. Persembahan yang kita berikan kepada Tuhan
yang datang dari hati yang tulus. Tuhan mengasihi orang yang memberi dengan suka hati, bukan karena paksaan, karena itu adalah kesempatan kita mengekspresikan kasih Tuhan kepada kita. Laus marudui nang di epistel di Rom 10 asama dokter kita memberikan mempersembahkan harta, mempersembahkan tubuh hidup benar masai api pasanga majahoba merhiti hamorong do daging. Memberi harta, kita juga diingatkan juga memberi diri kita sendiri kepada Tuhan, karena tubuh kita adalah tempat Tuhan, tempat Roh Kudus, dan kita harus menggunakan tubuh kita ini untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Mulia temadiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.